Kadokave aphan bostame kardom, neli puthot nanglitum athengno ko video nangvanpi thulo. Labangso videos nanglitum lang-ik vek tha. Nanglitum ha Karbi Anglong pen ladak nahok adim le kachongdat damji sitame nangtum contact alogot damre. Lasi neli labangso videos nangkepon nangtung ke lalo. Ilitum anatthu lo Longkat pen kevang Karbipi banghini tangho anparke Nepali pi atum bang throk alanglitum. Mane contact alongsi alanglitum nangkedunde. Contact mane haladak ke kecho kejun punoi pri anparke salary bang suri krepho pusi kipu pu. But alanglitum abangke hedi ahok bon pu vang, akam abangke hedi kethan abang hala bang thanthapdetlo. O choi pe company lo, hala na number sticker pabon, mane lake choi sporting along M size, L size ason pabon bon do do mati di a size e. Ason pabon ama suri krepho pusi kipu tangho. Ma vanlo hede, ma nangdunlo alangtum. Alangtum dak nanglerok abangke hedi hem karkok akam si keklem. Nelitum a company along lo lake hem karkok. An a company kethe neli nangtum aphan video si paklang ponpikpiklo, nelitum a company thetan. Building kethom do labangso company ke, company sitame di along valley along thom along phli do, la isivet company an kethepo. Alanglitum ladak si hem nangkarkok akam si lang thanpekoklo. Amat ne Karbipi do hama chingkidun longledetlo. Alanglitum abang katjuilo pusi pu. Alanglitum kekat non lake Bangalore alongsi kekatpo. Ma hala Nepali pi atum aphan ne arju nangtum lapen lo kevang ma o lason Longkat pen henten amat hadak pen evan ke la-an andar maha nangpipo, kam ta me-o hijat pusi kipu pu. Ma dak abang hem karkok si kipi pu. Jo lapuson nanglitum hedi contact along nangdunri pu ke lapu helo. Contact atum hedi alanglitum ale aphan chot. Lapen contact along nangkedunlo puthi nanglitum nangli methang abai nong ma chelongvetvelo lake contact along ke. Contact atum abang adha alanglitum, nanglitum a salary si adha alanglitum khangsi alanglitum aphan nanglitum aphan nangpithupo. Company pen nanglitum jongsi kam keklem nangji pu direct company along kejon akam ne klem, company along nangjon non, company alongsi nangjonlo pulote nanglitum kelongji abai nong ko-an ma lahai an si chelongvet pu nang methang account alongsi nangpalutpo. Sitame nanglitum contact alongsi nangkedunlo pulote hedi contractor pu dodo mati. La along jongsi nangkedunlo pulote nanglitum kasiksak thekpik hangjang. Lapuson akeso nelitum company along dopiklo, Boro atum pu sitame hedi abatai batai neli kapajokdun abatai batai alanglitum aphan. Alanglitum aphan dak hadak pen an andar maha nangpipo, bela sona sona kapo. Dak kata hem karkok kata Assam. Akaprek ave Boro, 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 chuning abangke Boro atum block achiklo jon vang katle vangle. Laso achiklo, laso Boro atum katpo, next achiklo vanthupo lason lok alanglitum ma. Hala dui abangke alangtum dephan si aphrang nangpachini aphrang nang Assam ne hana dina pangthek chat si latum. Nang Assam asor ma, pi along pa chilir chilir pon ke Karbi lahai henten pa chilir po, anparke alangtum chethanpo. Ili abang jingso dun meme po, anpar than anpar alangtum aphan belek company pachetrek pon. To olo neli pachetrek piklo. Anke contractor pen jongsi nangkejonlo hem karkok pulote, labangso company along ke alanglitum aphan ako company arlo kam ke ma jon ponpelo, athe contractor si dak ke bang chingki laplo. Belek lason itum akam nangklem nangklem longlelo atum ke. Alom pare alanglitum kelong nangji ningkan isi pen chepaduk bonus lahai pon alangtum kelong ponpelo. Lasi ning dukpik an neli lasi labangso videos kabonailo nanglitum aphan share ikdet tha. Kalmadu abang ko bang phi puno lason choi pe a company along kam nangklem dun lahai pulote hedi la pini nanglitum arju dere. Aphrang nanglitum hedi adim aklong chini pame nanglang contractor alo ko nanglitum nangdun dere, please pen neli choningrilo nanglitum aphan. Non akesung chetongpiklo, labangso kesung aphong aphong lo neli kapajokdun pusitame. Non het pusitame lason lilo. Hala Karbipi atum abangke Bangalore si chedamjuilo pu, Bangalore si kedampo, alangtum ta kopi ason chinine ta ho. Anke non ladak Nepali atum abang ta laso chiklo si kekatpo, alanglitum ta. Bai nong anta pipelang chiklo jon ra daha ano kam keklem. Lasi nanglitum company along jongsi kam klem pulote contractor alo ko vang, vangnoi direct company along jon nang atem atem poisa ta longji. Tarik 5, tarik 5 si nelitum along ke poisa ta kipipi. Lalo lasi labangso videos ke la-an si kangtonlo, nanglitum un-an ke share ikdet tha pachini-etji aphan.